yadutiye byose ayibwa bamwizeye bose ateko bazakirwa y'ubugingo abamaze kandi namwe mukuri ibishyitse mu nani mu maboko kaba abasore mwamwicaye ku mwamuke twumve Yesu wakina ngonda abazi kuvuga amapenga mwipange hamwe
atukuzwe. Haleluya. Ukuri tugiye gusengera. Tugiye gusengera. Imana ishimwe ko mbonye akana gato karimo. Gato kariya gato akabebe. Bazane hano. Tambukaye na nyina kugira ngo atari. Uwo ni umugore. No mu bagabo haserukundi. N'umukobwa n'umuhungu. Bwana sifiwe. Amen. Abapfumu b'Abafilisitiya babwiye bene wabo bamaze gutegwa n'ibyago by'isanduku y'Imana. Baho no tugiye gukora ibintu bikurikira. Ibo bakora ibishute bimeze nk'abatware babo n'intara zabo ko zingana. Kugira ngo barebe ingene bamenye neza ubufindo bw'Imana nimba ariyo yabikora Imana ya Isirayeli cange nimba atariyo. No ngo babikora gutyo ngo bavuge arakajambo nari ngene kuvuga mu hagataho. Ngo bavuga ngo kubera ko ibishute bimeze ukunuku ngo bavuga ko twasangiye ibyago n'abatware n'abaki twese twabikozeho turabirabura. None tugiye gusengera ico kintu kandi simbabwira icarico ariko abantu baseruke namara tubagote. Tugiye gukuraho umwuka mubi wose w'ubugambanyi bwa Satani ku buzima bwa yico kintu tugiye gusengera. Bahagarara imbere cyangwa nibashaka batambuke hano taco bitwaye umuhungu umukobwa umugabo umugore n'umwana mutoya. Tugiye guseruka tugiye kubiserukira tuzamurire Yesu amaboko. Haleluya. Amen. Yabwiye Gideon iramubwira ngo Gideon gabanya ingabo kugira ngo batazoja kuvuga ngo n'imbaraga n'ubwinshi bwabo bwabikoze. Undi gutabara kw'Imana kwarantangaje. Bababembe ibintu birakomera. Imirindi y'ababembe babatogera. Tugiye gusengera ababandi kweli. Tugiye kubasengera mu izina rya benshi. Imana igira icikoze. Nuko rero namara dukora umurimo dutangaye. Umwanya batuze batubwize. Hajya warugeze. Ari wo nawe wogira ishaka wamuruka birakureba kandi tumerewe neza. Engudu wambambiwe Yesu we Kandutiye ndose Aigwa bamwizeye bose we Abazacika Wambambiwe Yesu we Kandutiye ndose Aigwa bamwizeye bose Ateko bazacika Oh,
mana y'imbaraga. izina ryawe nirihabwe icyubahiro Uhimbazwe mana y'imbaraga. wizeye imbaraga z'imirimo y'amaboko Uhimbazwe mana y'amasezerano. ukora byose bikemera Uhimbazwe mana uri hejuru urenga nawe ya byose. ukavugira utagira kivugira Mana yaje mwami kandi wacu. bukagaragara Mwanditsi aravuga ngo ntawawukoma nk'uko akora. Kora uko wishakiye mu izina rya Yesu. abavandimwe Shobose mana yaje. imbaraga z'Imana Ukuboko kwawe kuremera n'imigambi mibi. urema amashimwe muri Imbaraga z'Imana zigaragare. urema amashimwe muri Imbaraga twese z'Imana zigaragare. imbaraga z'ukuboko Mu izina rya Yesu umwana w'Imana. turagushimira Uhimbazwe Yesu. mu izina rya Yesu amen Amen.
asifiwe.